Піха 36-ї бригади поповнили обмінний фонд під час контратаки у районі Вовчанська. Два російські підрозділи розгромлені. Здалися два командири роти і кілька солдатів. Загалом шестеро. Це ті, що лишилися з півсотні осіб. Один з бранців поспілкувався з нашими військовими. Це окупант і Штурм-В, який встиг повоювати 2 доби. Групу раздолбали, было сколько-то 300, точно не помню, ну 8 человек, наверное, и 6 осталось вот в доме, когда и Муса, командир роты. Командир роты, когда мы пришли второй группой, ну, получается, нас пришло 8 человек, 8 или 9 человек, он нас просто стрелял по ногам и выгонял из леса посадки, чтобы мы занимали позицию. Мы пошли, нам деваться некуда. Ну, а если бы не пошли? А если бы не пошли, там обнуляют. Кто, если 500-е хочет свалить, тех обнуляют сразу же. Свои же просто стреляют без предупреждения.